Uphulaphule i-podcast yoMhlobo Wenene noAmaza Njanga. Yes sir, ayifani. Hayi mani. Right. Sakwamkela bra apha kuMhlobo Wenene FM podcast, man. Dabulela. Awu celebrate i-decade kulo nyaka? Yomculo ne? Usemculweni okanye ndaphazamisa ngaphezu kwakho? Oh, bri. Yes. Ubani bala kakuhle awugqibi. Hey. Yathi aqala uyicinga ngoku undichazela yona. Ndaqala uyiva. Ne? Ndaqala and 2013 nyhani ukhupha kwami i-first quadrant. Nditsho loo. Ngo-2023 ngoku. 2023. Ndizokhupha u-third quadrant. Third quadrant. Oh, khanguyibale. Khanguyicingele we. Khandiyicinge tu. Kungona isithi Kukhona ii-bells khalayo. Kungona zikhala ngoku uthetha. So 10 Ngoku years. 10 years, Ayifani. bri. Yes. And ubuke wathatha i-break, eh? Ewe. Andazi uba i-break enough. okanye ke mhlawumbi intoni. Singathi i-break ngoku 'cause ndibuyile. Oh, okay. But ngoku ayibisisiphelo. Oh, But wawuvalile. i-break ngoku abe bendivalelisa laa hlobo. Why? Bendigqibile man, bri. Umphefumlo wami ebegqibile. Yeah, seko wanothando olu deep and then kuphuka inhliziyo uzibona uba usafuna ubuyela kulaa mntu. Yeah, ibinto esabunjeya. Ibi-situation. Ibi-situation ndingathi umculo beyi-girlfriend. Ndafuna uyitshata. Uyayibona laa nto, sapromisanyana kwamnandi qha kwenzeka into ndathi ah man baby man. Masohlukane. Uhetishwa ngumculo okanye wena wahetishwa umculo? Zombini man, bri. Nahetishana. Yeah, sahetishana zophuka inhliziyo macala. Ndathi ah man mayiphele le relationship. Uyafuna ukusibalisela ngayo? Into eyenzekayo? Zininzi man. Because besakubuka thina siku-enjoy. And ayikho fair, ayifani. Ayikho fair. Ayifani. Ayisoze ngoba kaloku lo mculo uyawenza. Usazise emculweni wakho. Usazise kuwe sokuthande. The next thing xa usithi uya break up nomculo uyenze lezo zinto ngezizathu zakho ungakhange usicingele thina abantu. Uyaqonda? Because kaloku awunothi I know mna bendigqibile thina sebesingakagqibi. Khawusibalisele kwenzeka ntoni? Hayi ndiyakuva bri, ndiyakuva. Kwenzeka Ndiyakuva. ntoni? Kodwa ke siyavuya ubuyile. Enkosi. Please. Enkosi. Siyavuya Enkosi. into yobana nazo zonke Enkosi. ii-fans zakho nee-fans zomculo wakho. Enkosi. Zonwabile. Yeah. Enkosi ubuyile ubri. Kwenzeka ntoni bra? Yintoni into Zininzi man wena Maza and if ndinozicinga ngoku ne ubone ixesha selidlulile. And khona nokulibalanana okukhoyo pha napha. Kukhona nokuxolela okukhoyo pha napha. I-industry? I-industry bri, industry. Baninzi abantu endiqale nabo kule industry abangasekhoyo namhlanje. Nabo if bebenokwazi uthetha bebezozibeka nabo izizathu zabo bakutheni kwenzeke izinto zenzekileyo. But ngamazwi amafutshane wena Maza, i-complicated into yale industry. Mandibeke lo hlobo. Ayiyo lento siyibonayo thina. Ayiyo ncam, yiyo but ayiyo ncam. Because ndikhumbula sibona istory sakho. Andisakhumbuli uba kunini na but some years ago. Sibona istory sakho sendlu yakho, imoto yakho. And I think imoto enkulu. I-Mercedes Benz. Mercedes Benz. Yeah, umtshini. Nalapha kwi Mercedes Benz not nje I-last number. Umambano. Hayi, i-last number. So siyaqonda ubana hayi man amadoda ayaphila. Ngeke kumnandi laphayana. Hayi bimandi relationship ngelaa xesha. Yo bekumandi no baby. Sifota. Siphuma. Nepostana. Sipostana, sitravelisha. Okumandi sibhatalana, sibhejana. Uyabo ila relationship imnandi healthy. Oh okay. Yeah. So exesha uthi ugqibile bengophi unyaka? Bengu 2015. 2015. Going into 2016. 2 years into it. 2013 Because masimbale 13 first kaloku. quadrant, ewe. 2013. All right. Masimbale. And then to Because la 2015. 2013 ndenze ngaye la mili. Ndancula ngayo. Mili. Ndifuna ukwenza imili. Shwabalala yenzeka ndiqobe ubaby. How right ubaby mos. 2014 sangena ndowina ndanominatewa i-awards ezininzi kwiMetro nentoni nesama. Ndabuya nesama. 2015 ndidrop u-second quadrant. Azavela ikhalazi zika baby. Yo. Hayi zavela. So wayenza la million phaya na ngo 2013. Ngo-2013 First sibekwa. quadrant, First first album. quadrant sibekwa. Ebhankini. Kling. 1 million. Kling kling. Plus. Kling kling yatsho ifowuni yatsho SMS. Shu! Yo, ya ndanga uDr Malinga wathi unyawo lam phezulu. Wathi kick. Ndathi akulaleki uba kunemali. Akulaleki. Yayi first million. Okanye Ayisibini, ayisibini. What? Ayisibini. Eyokuqala wayenza phi? Eyokuqala ndayenza ngonandisebenza as engineer. So washiya ispan sakho? Ndashiya ispan for umculo. Full For time. ubaby. Ndashiya isipani for And you're qualified engineer, right? Qualified engineer. Okay. Graduated e-UCT. Wow. Yeah. Wow. Ndim lowo, bre. Uthene wawuyenzela abazali? Ndandiyenzela ukuphuma ekuhluphekeni. Okay. Yeah, because ndandikhuliswa ngumama owayengasebenzi, utata engekho, esibaninzi ekhaya, ndibona uba isimo salapha ekhaya simanga kakuhle. So ukuze ndime kakuhle kuzafuneka ndenze into. Umama lo ne-Afro, right? Hawu, umakhulu lo. Oh, ngumakhulu. Umakhulu lo, umama kamama lo. Umama kamama, right. So ndandiyenzela loo nto ke, i-engineering, ukuba nam ndibe ngumntu kwi-society. But yabikhona le passion? Yayingekabikho ngelaa xesha. Right. Yayingekabikho ngelaa xesha. Yomculo, yayingekabikho. Uyifumene phi, uyivumbulule phi? Ithe gqi le nto yomculo, mani wena maza apha endleleni as ndisebenza. Right. Yabo, and eyona nto ndandifuna uyenza mna, ndandifuna uba yi-sound engineer. So ngeyiphi le engineering? Not, ndenza mna i-computer engineering. Okay. Then ndayokwenza i-control engineering as umntu osebenzayo. Right. As an engineer. Right. And then bendisinganene. Into ze honors okanye junior? Honors. Honors. Honors, bre. Right. So andisebenzini. So yeah, I know, push. Wendisebenzini. Push. Wayirhuqa iminyaka eyi-4, 5, 6, 7. Hayi, record time. Record time. So uyatshisa? Hayi, ndiyatshisa, bre. Abantu baseBhayi bayandazi uba ndaphuma ephepheni. As matric, yeah, ndaphuma ephepheni. Ndaphuma nakwi-Sunday Times. What? Ewe, bre, ndimele i-Eastern Cape, matric yam. Babe bangapho A? Babe bayi-4, o-B bebabini. Uyatshisa. That's why kwenye ingoma ndathi ndaphuma kumatric ndino-A abayi-4 njengepapa nenyama. Ndaphuma kumatric. No A abayi-4 njengepapa nenyama. O A bayi-4. Bayi-4. Ubajonge pha kunyama napha kupapa. Ugqibile. Bayi-4. Bayi-4. Ndim lowo. Uyathi ublind. Hayi, kwakudala, bre. So wabuya wazospana after UCT. Spana ke after UCT ke. Right. Kwaphusheka kwamandi. Kaloku uyayazi bo ikhampani xa ifumana umntu okrelekrele. Right. Iyavuya. Uthe wafundiswa ikhampani? Ndasifundela. Oh, okay. Yeah, ndasifundela. Ndafundiswa abantu abaninzi, bre. Abaninzi. Zizischolarship, zibhasari, zintoni. Nomalume wam uTibza naye wakhe wancedisa at some point. Umama ndingamlibali, shem ezisokolela naye. Baninzi abantu abandifundisileyo. Okay, right. And then wabuya wayospana kule company. Ndaspana ke ngoku. As an engineer kaloku. Oh, okay, all right, right. Ndaspana. So ndaqala ke i-control engineering from pha as a trainee. Right. Ndanyuka nale company, ndade ndayi-engineer qualified. Ndasebenza as i-engineer ke ngoku. What? Yeah. Wavela wayishiya nje kanjalo? Ewe, bre, kwakumnandi ke phana, ndihamba nge-Golf 6 GTI. Apha eJoburg, Cape Town? Hayi, ndaqala eKapa, eNewlands, Oh, eNewlands, yeah, ndiyabona eNewlands. Ndisenza le product ijabulisa abantu ebusuku. Yeah. Ndisenza la product, bre, sipusha la product. Oh, yeah. Sipusha la product, yayibona product. Newlands, yeah. Yayibona Newlands, yayibona fam. Nantso, ibambile apha e-stadium. Sipusha la product. Wawudidiyela? Kaloku as an engineer, because kwayekwa mos udidiyelwa ngezandla. Right. Sisebenzisa imishini. Okay. Yeah. So ndandingulaa mntu uprograma laa mishini ididiyelayo. What? Ndim lowo, bre. I-brew house ndiyayazi, bre. Fermentation into zam, i-filtration, packaging. Wavele wayishiya nje kanjalo? Ndayishiya ke, ndishiyela ke kunana lo umculo. Yayi-decision lo umculo ke ngoku le. Because manje siqale kwi-story as a sound engineer. Okay. So ndingulomjita uspanayo, at least ndinazo isenti, ndifuna ukwenza le nto yomculo, yabo. Okay. But ndifuna mna urekhoda abanye abantu. Right. Yabo. So ufuna uzithengela i-studio. Ndathenga ke equipment nento ne-mic nento sound cards. But usaspana emini. Usaspana kaloku emini, yeah, spana emini and then late ndirekhoda abantu. So i-problem yaqala from aba bantu ke ndifuna uba record. Hey, ba unreliable. UseKapa. NdiseKapa. Right. Mfondini masidibane ngo-4, wenza ufika akafika umntu. Fondini masidibane. Hlele eflatini yam, basenza kaloku gents ayisebenzi le. Qoma ngenye imini man makhe ndizirekhode okwam. Ndazirekhoda ndaqala ke udlala ngevoice yam. Right. Olo hlobo. Right. Ndade ndangena ke. Asayikhumbula ingoma yakho yokuqala uyirekhode? Yhu wakudala oko. Asafuna uyikhumbula. Asafuna uyikhumbula. Yeah. So qala pha ewe. Okay. So wadlala wazirekhoda. Ndazirekhoda. Wayigqiba wayimamela. Ndayimamela. Yakuconvince into yobana in fact. Hayi, yaconvince mna, yaconvince ichomi. Oh, afika imamela ichomi. Xa sifika lokhu ichomi pha kum because ndihleli kamandi mos ndiyarenta ndikulaa mntu ndipholile and into ezimnandi zifumana apha kum. Yeah. So xa ifika amajita ndidlala eziweyi. Yhu intswembu le way, intswembu le way, yhu intswembu le, release le nto. So eventually ndaphela ndiyikhupha ke. Wayikhupha kanjani? Ndayikhupha record companies? Ndayikhupha kwi Hype Magazine. Okay, ndiyayibona Hype Magazine ngoyeqala isaphethwe nguMizi. Yeah. Impintsha yami yayichomi noMizi. So yafaka la ngoma on one of the Okanene iHype yayiphuma neCD. Yayiphuma neCD yayo. Yes, yayiphuma neCD ngoku. Ngena pha ingoma yayo. Kuthiwa yintoni i-collection? Ayo collection kuthiwa yintoni? You know. La CD nangoma ezininzi. Compilation. I-compilation ngqo. Yayiphuma ne-compilation album. Yayiphuma ne-compilation iHype ngela xesha. So yongena pha ingoma yakho. Yangena pha ingoma yami yokuqala. Yasuka. Yadoncuka ke ngoku. Ndabizwa nguMizi self, wathi uMizi izapha jo. Wahlala nawe wathi John ndiyakubona uba nawe uyaspana and ufike apha kamnandi utyhala ihashi lakho eli-sweet. And ndiyakubona uba le nto mhlawumbi uyenza as a hobby wena. But mna as uMizi I believe bana le nto ifuna uyipusha with ezinto unazo ingamotivate abantu abaninzi because asikho isiXhosa right now. Yeah. I get the compilation, akho nto ndiyifumanayo isounda olu hlobo. Right. So mpintsha yam, I know it's a side hustle. But if unoyipusha I think mna ingenzeka le way. Wamamela. Ndamamela uMizi. Thank you Mizi. Thank you Mtshali. Oh Mr Mtshali. Wamuva nini uze Jozi? Isenzeka loo nto ndiseJozi. So ndasuka from ukudidiyela eKapa ndazodidiyela apha eJozi. Oh okay. Okay. Oh all right. Ndafumana apha ke la mili yokuqala. Oh okay. Abe eGauteng because kuyanantsikwa mos. Iproduct yabuva mos. Kuyaspanwa yeah. Akuyaspanwa. Kwamnandi. Kwamnandi apha ndathiwa Thixo yonke shares kodwa nantsi million umnandi kaka. Polas. Poly boy. Yo. Ya poly boy. Okay. So wangena kule wayiphusha yo music. Ndayipusha ke kule yo music. Ingakamizi. Yeah. Yeah, uye wakuhlalisa phansi wathi khawuzame manje. Khawuzame manje we. And nayo ya responda kamnandi. Not eqaleni Brim, angaxoki. Okay. Kwanzima eqaleni. uMizi uyithandile but xa ndifika kwezinye izitetion ababoleni uMizi ayibonayo. Right. Ndizame ke ngifaka ayingena. Usaphusha eSpine. Ndisesespine. Okay. Ndapusha ingena ndade ndenza ingoma ke ngoku apho ndidikwe khona ingoma ethi nifane nathi hayi. Egqibeleni izothi ewe. Ewe. Kuba uhayi akasebenzi. Ngcono uzame uewe. Ewe. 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 Pusha la ngoma ke Brenda, pusha la ngoma ngelaka kaMdali. Yu. Qwa. Yapopa ingoma. Yadubula ingoma. Ake kwasuka. So awukakasayinwa ngoko? Angikasayinwa ngoko. Right. Yabo. Dubula ingoma kumandi ke sa celebrate. Ndabuya eSpani ndathi madoda ndabulela man ngento yonke nindenzele yona. But I think bayandibiza phandle. Yo. Nina ningayithatha ke yonke yenu nishiye nokwam. Thatha imillion yami. Bacela hayibo mzayifana. Kaloku bayazanga lo yintoni 14 uzayazi njani lento. Ewe. Siyayongeza. Uyabazi ke kamandi. Ndathi ayini madoda bayandibiza phandle. Udecided. Ndidecided. And ungalibali ke kum ke Bre. Looking backwards ke ngoku. Right. Ndiyazivela nam because ngela xesha yayiwanto yayisisikolo nomsebenzi. Right. Ndandingayazi nix outside. Yeah. As awukwazi uba uperforma tswembu ungazinikelanga entweni. Yeah, awukwazi uxananaza. Ewe man, yabo. So ndiye ndazinikela. Uyaxananaza uzaba average. Izaba average. Yabo so ndaba ngilomntu uzinikelayo esikolweni xesha lam lonke. Yeah. Ndade ndokungena emsebenzini. Right. So kungena kwami emsebenzini ngona ndandiqala ke ngoku ubona umphandle. Ubona abantu. Uncokola ndive ngetopics zangaphandle, ndive ngepolitics, ne-night life. Yabo zonke zawo ingona ndiqala ke ungena kuzo. And ungena sowunegama. Senegama ke ngoku. Uyayibo? Zange ikuphephe. Izathini unganifumani Bre? Izawuthini unganifumani? Wangena sowunegama. Izawuthini unganifumani? Because utsalwa ngapha nangapha. Ngapha nangapha kaloku. And usase young. This young, ndinezimali, ndimhle. Upholile. Ndipholile. Yanibamba ke Bre. But wangena kwamnandi manje emculweni. Ndangena kwamnandi apha ekuqaleni uewe ndamshiya ke kumsebenzi. Yeah. Ndathi ndapusha kule way, ndisandophuma ushiya umsebenzi andifumana amashita. Gunpoint. Kanjani? Kaka kwathathwa imoto. Phi? eSoweto. Uyitheni uyophapha eSoweto? Andiyangu uyophapha eSoweto, ndiya kwilaunch ka Pro Kid. Ndingena emculweni mos ngoku. Uhamba uyi-one? Ndihamba ne baby mama. Yho. But andikayazi bana uzawuba yi-baby mama. Yho. So iseyinto nje yam. Uhamba nomntu wakho. Ndihamba nomntu wam ngelaa xesha yabo, siya ku-Pro Kid because ndilele uba ndifuna ingene emculweni, so funeka ndizihambe zonke ezi events ndifunde yabo. Ya nam ndiyazingena. Xa ndifika apha kule launch ka-Pro Kid afika amajita anthatha. Golf 6. Golf 6 GTI. Last number. Anthatha amajita ahamba nam. Bakumisa, bakubamba kanjani? Because kuthiwa sometimes bayakulandela apha kustop, bafike bakunqude. Hayi ke, mna ndandipaka. Ebusuku? Xa ndigqiba upaka imoto. Usebusuku? Ewe kaloku, after u-live amp, so kungo-10 PM, so yeah, xa ndigqiba upaka ndiphuma. Kanti bebekulandela? A-a, kanti ipak kwakugcwele phaa. Prokid wayintswembu ngelaa xesha. Wayintswembu Prokid, so wenza ilaunch i-album, so imagine kwakugcwele njani. So ininzi imoto ekhoyo, so ndafika nam ndizopaka kwesi sigxumgxum senzekayo. Xa siphuma kwesi sigxumgxum, afika amajita. I think amajita awayeyophangela anyway phaa. Oh, phaa. So ayozikhangelela bana ngubani ozolahla. Qha kwegqi wena. Bathi gqile ihamba netshirayo, kodwa hamba mani, nantsi. So sophumile emotweni? Sendiphuma emotweni. Bakubuyisele emotweni? Bandibuyisela. And then imate? Imate sephumile kaloku, yena uyahamba, so wabanjwa i-security guard. Uba yezwa. Hey, yiza wena, so uya phaa. Yabo, yabaleka Otherwise naye. Izawubheda. Izawungena nakuwe, ya. So yabaleka naye le khagadi, ndashiyeka ke mna, bandifaka emotweni. E-back seat? Back seat. Bathi jonga phantsi. Jonga phantsi, bandiqhuma ngale nto ndiyinxibileyo, babeka igani yapha. So Etsala i-GTI. A1 ya driver, A1 ihleli nawe e-back seat? A1 ya driver, A1 ipassenger, A1 ilapha kum. Kwi-back seat. Ya. Kwigani? Ngegani. Bokulahla phi? Kuthiwa siyahamba ke ngoku, kufunwa yonke information same time, yabo, uyaphaphazela ke ngoku. Bakubuza ne-track? Track ikhona, intontoni, laa cherry sishileyo izawufowunela amapolisa, kwenzeka nto yonke into. Zabakurafnisha? Iyarafishwa kaloku, bre. Yabethwa? Yabethwa nangale ntsimbi, pha pa pa pa, and i-GTI ibethiwe, and kukho izipid humps zandofakelwe Soweto. Iyagqamba? Iyagqamba, ba ba, and xa lekubetheka nale gani imane isitsho. And nalaa nto bana what if lo mjita isandla sakhe sikwitrigger? Iphuncuke. Iphuncuke ngemistake, ithi qwa, ndiphele. Andithandazanga yintoni? Hayi, uYesu wayibona imithandazo yam emnyango, evuka ngale ngengomso. Zokulahla phi? Zahamba nami echefs, ziyondilahla, ndazibona bazindilahle phi mna the next day. So zandishiya kwamanye amajita. Xa ndiphuma emotweni, kukho amanye amajita aphethe igani, andigquma ngento apha ebusweni, and kunzima ufaka le nto because iinwele zam zinkulu. So ndiyabethwa for le nto ndineenwele ezinkulu. Sinwele ezitheni, sinwele ezitheni, kufakwa le nto ayithi ingene. Eyi, yade yabanda, ndathi ndizayibamba ke gents, so ndayibamba ke ngokwam. So nawe uzama ucooperate? Ndizama ucooperate lokubana gents, come on. So ndivaye ngale way, ndilaliswe, ndibotshelelwe back nasezinyaweni. Ndifakwe nento, ndade yayisabi yomlomo, but bandifaka nento apha emlonyeni nasemehlweni, sharp, ndalala. Kwasheka la majita ke, ndawava yathetha because andiboni. Usemotweni? Ndiphandle kaloku ngoku, ndiphume ndishiyiwe kulaa majita. Yahamba imoto. So la majita andigcinile, mhlawumbi ndingafowuni or ndingenzi niks. Up until benze yonke le Benze yonto le nto, yonke le nto bafuna uyenze bona. Ndishiyeke nala majita ke ngoku, ndihleli phantsi, ndileliswe phantsi ngesisu, ndibotshelelwe. Buzwe ke ngoku ikhadi lakho apha, amakhadi, credit card. No, awunoba nemoto enjena kanti awunamali. So urekhodile xesha? Ndirekhode iingoma eziyi-2 qha. Awukabi na music video? Ndinayo i-music video, but isekhompyutheni. So awukabikho out there? Ayikaphumi. So awukabikho out there? Andikabikho out Noba there. ungathi ndingu-ayifana. Ya, andikabikho. Ukhona, ewe, but andikabikho, yebo. Ndaziwa zii-underground, abantu abamamela ezaa show zasebusuku. Abantu abahambi i-hip hop. I-hip hop, no, ndaziwa phaa qha. So ndathandaza ubana eyi, ngubani ozoyibona ke kule video yam ndiyishutileyo kulaa khompyutha? Ndizawufa olu hlobo, Mamthembu za kulandela so soon, why? So ihamba yonke le nto apha engqondweni yam. Avale amajita, ayotsala kho smoko, abuye athi, jomamela ke mpintsham. Ayotsa, oh, wanika imali? Ah, khadi kaloku, ndine-wallet. Oh, okay. So athatha la makhadi, so ndine amakhadi apha. Yeah, and kusekhona ezamitha. Uyayazi kaloku, so ndisemnandi, so kukho i-debit card, kukho i-credit card, kukho intontoni. But kamnandi kukho ii-limits kuzo zonke. Yabo, sharp. So bavaye ke, bayotsala, babuye bathi, jomamela ke mjita, into ezokwenzeka ngoku, uzava isithongo esiyi-1. If esi sithongo sivile, ungavaya mpintshana, but if esi sithonga sithe xa sitsho kwavakala into ebuhlungu kuwe, rest in peace mpintsham, sekunjalo. Ziyakuxelela? Ziyandixelela live. Yho, hayi, zazihlele inyembezi, ndathi kanti indoda iyakwazi ukukhala. Hayi, zehla bhuti. Uba Handalile. Usivile mnandi. If usivile ungahamba, if usivile wave kukho into ebuhlungu kuwe, rest in peace mpintsham, sekunjalo. Ndalinda ke bri, andiyani uba ndalinda ixesha, ndaphela sendiphupha nakule nto yolinda kwam oko ndilele, ndavuka. Beza ubuthongo? Beza bri, ndilele. Kodwa oko ubuthongo? ndilindile, lindele esi sithonga, bade behle ubuthonga, ndalala xa sekukudala. But kuphi? Kusendlini, kuphandle? Kuphandle. Emathafeni? Emathafeni, because ndayiva nengca kube sihamba, bendiyiva ingca iyinyuka. So le nto ke ngoku itsho pha kum ubana jonga ke ngoku, ayifani siyode ibhabhayo hlobo, because why bezondibeka ethafeni? Sure. Sham ndilele apha ndide ndivuke esikudaleni ndive nazi ibhasi zisitsho from i-distance. Dro kubekho le nto itshoyo, okay, abasebenzi Sesekuseni. Sekuseni. Awuboni. Awuboni, ndivaliwe. Uvaliwe amehlo and ubotshelelwe. Botshelelwe. So ndibela nto, okay, if ezi chaps zindubulile, at least bakhona abantu abaphangelayo. Sizafunyanwa umzimba wam kule ndawo. Yeah, but ixesha lihambile. Kudala lihambile ixesha, and andive ikwanto ke ngoku. Neba sekuthi yeah. So ndishukuma, akho mntu uthethayo. Ndishukuma, akho mntu uthethayo. Ade ndizame ke bri. As ndishukuma, akho mntu uthethayo. Qobo, okay, inoba zikhona or if zindubulile kuba nje nomuntu kwefile. Yeah. Endishukumise ndikhuphele ndilapha emehlweni xa ndisithi akho mntu nyhani. Move up. Sesemnyama. Uyalibona ilanga liyaphuma ke ngoku. Liphuma early mos eJozi ilanga. Uyalibona uba liyaphuma ilanga. Khange ndibone uba ukhe ndisesigangeni apha, nazi iibhotile eziphukileyo yonke la way. Andiziboni izindlu, but lithafu. Thathe le bhotile ndizama usika le way after 10-30 minutes ndiqhawuke le way. Sike neenyawo ndiphakame. Kungona xa ndiphakama ke ndibona uba okay, nazi ezaa 2 towers zaseSoweto. So ndilapha around la area. Ndehle nyhani ndibaleke. Baleke bri ndotshe egarage, ndifike egarage. But azikuthathelanga mpahla, azithathe nje ifowuni namakhadi. Thathe ifowuni, amakhadi ziwashiyile, zitsalile nje zawashiya. Okay, isihlangu sasekhona. Isihlangu sasekhona. But itopa ayikho, bava ayinayo itopa. Cosmoko ndifike phana, thenge ikofu, ndisenalo ikhadi. Yayikofu, yho, ndisayikhumbula namhlanje laa kofu. Yho! Yayimnandi lo. Yayimnandi. Maza. Yayimnandi lo kofu. Yes, yes. Yayimnandi lo Yho, kofu. yayimnandi lo kofu. Yho! Zange wafumana ikofu emandi kangaka. Zange. NakuMamthembu. NakuMamthembu, uyayazi. Emandi laa kofu. Sho! Ndayiphunga. Uyive xa uphunga ikofu laa hlobo ingcolayo. But kutheni ungazange uyibalise? Zange sive le way. Ndiyaqala usive esi story. Olu hlobo. Uyaqala usive olu hlobo. Olu hlobo ne, Yeah, oh, in yeah, in get detail, details, yeah, yeah, get yeah, detail. yeah. But naliva kuShake sithi bandihijacka, kidnapper. Oh. Kanti igani iyasuzisa. Oh. Yes. Shake. He So, likes but the isitori romance. sakho, ba? Isitori sam kuShake esiya. Bandihijacka, kidnapper. Ba ba ba. Kanti igani iyasuzisa. Hayibo. Sesi story ke esi. Yeah, usuka kude bro. Kakhulu. Ndasuza ngalamini. Hey, ngalamini. Awuxolweni kodwa ndasuza ngalamini. Kodwa ngengomso ndaphunga ikofu emunandi. Yho! But yakuphatha kakuhle industry, yeah? After ke ngoku. Yeah. Because uphuma kwam phana the next day. Abomini. Yeah. Yeah. Ndayoshuta ivideo yaka C Live same time. Oh yeah. Yongalibala kaloku imitha isemnandi pha. Upholile. Pholile, shuta le video pa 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 same time. Wabe sengichazele ku girlfriend ba umithi, okay, senze iziwe zomithi yonke la way ndangutata ongathi right. Upholile. Yeah. Right. Ndahamba ndayibhaya, so ndishuta videos the whole time. Ndahamba nabantu sihambe i-tours, ndabhatala lonke elixesha. Boom boom boom, xa sithi November iphelile imali. Kanjani? Phelile imitha. But uthi uyaspana nje, uyaphangela, uya Kaloku ndaphuma espana. But essentially uyaperform. Andikaperform. Ndiyaziwa but andiperform, andibhukwa. Ushuta iividiyo zemali yakho? Ngemali yam. Oh, okay. Yeah, and ividiyo yazi by 50K apha, with the expenses paid, mhlawumbi i-70, The 80, travelling, the yonke travelling into, yonke la way, accommodation, yeah. kutyiwe. Yayibona laa nto. Phinde kube So mnandi. 100 uthi minus quick quick u100. Kushiye ku One 900. weekend, 100 gone. Yabo? Futhi banana omnye 100 uzathi quick kushiye ku 8. So qho ke ngoku 8, 7, But aka 4, perform. 3 and perform the promoter. The promoter the whole time. Yeah. Lesotho, the promoter. Yo. By Cape Town, Limpopo, the promoter. November gone. November clean. Phelile man. So usaya kwi album number 2. Anga release kwale yokuqala album. But album yakho ibinkulu nje. Kaloku ndithetha ngo 2012 elixesha ndithetha Oh, ngalo. okay, right. Before. Right. Okay. So anga release zonke izinto ndiyazenza but azikaphumi. Right. Yaphela Phela imali. imali. Yeah. December wazalwa umntana. But luckily bese ndizithengile zonke impahla nentontoni ngelaa xesha imali yonke ibise right. nekhoti. Yeah, yonke laa nto kumandi. Uzawusokoliswa njengamabisi. Yeah, into zangoku ke ezandisokolisa. Eyi, azalwe uMusa. Ndimandi yombona ke ngoku sharp. January afike. Ndisedead kwi-dead door, ndingena kwi-credit card. Sesithi minus 30 ke yona. Yho. King. Cap yam ngu-60. King. Hey. Ngenye imini kutsho i-phone call ndisihlelele. Hello, sicela uthatha no-iPhone. Eya, ndim lona. Mamela man, ndim uzibani bani Fasi. Hey, ndazi uBrenda Fasi mos mna noBongani Wa Fasi, Fasi. yeah. Yintoni ngoku, prank le? Hatsho, mamela, ndifuna uthetha nawe, mpintsham sharp. Yiza ke, ndimnike address, afike nyhani lo le Grootman. Angosikhumbuza. Nguye ngqo, nguye uScooby. Esoni. Scooby, fika uScooby, sharp mpintsham. Jo, mamela mani, besihleli phaya emeetingini phaya kwaSony, yabo, and kudlale le video yakho and ndiyabachazela iqala abantu, ndibachazela uba Awukasayinwa? Andikasandaziwa kumntu ngaphandle kwezi underground. Ithi le chap, athi uScooby And kumxhosa. Ngumxhosa lo Scooby, so ndivuyiswa yile nto uba okay, vele Sony, ya, siyavana. And isoni yaba ikhampani enkulu kakhulu. Khampani enkulu, and yabo ndiku--30. Hey, ndibachazele ngale way yakho, bade bandimamela izolo xa bebona le video yakho yakasi live, yile ndayishuta the next day after ndikidnatshiwe phaa, and bathi bafuna uthetha nawe, mpintsham. Heyi, andincokolele uScooby, andincokolele, ndincume, ndilawey bri, ndincume, ndiye nyhani esoni. Xa ndifika phana, heyi, ndiqhwatyelwa izandla, wonke umntu Hayibo. uyavuya. Heyi, kwenzeka ntoni apha? Ungena superstar. Ngena in the making, phinde ndihlaliswe phantsi, ndinikwe ikofu nentontoni, ndibaliselwe ke ngento yekhampani, bazisebenza njani into zedeal ezikhoyo, ndinikwe ii-choices. Ndiqomba, jonga, uMamthembu uyasebenza wo. Uyagida. Hayi, uyagida uMamthembu. Abuye nyhani amajita, athi ndisayiniwe February ke ngoku. Uzihambela uyi-one. Ndihamba ndiyi-one. Akho gqwetha, akho nix. Akho nix. Uya understand i-contract. Kaloku ndifundile. Yabo, ingqondo i-right. So ndiyayazi, ndiyasazi So isiNgesi. uyifundile laa. Ndiyifundile laa contract, yabo. Plus at the time best friend yam ibi not lawyer, but yenze i-law. But besincokola nje about ezinye ii-terms, yabo. Akho ngxaki bre, sayiniwe ke ngoku, ndino-30, ndenze ushake, same time record ushake, record ushake, ndithi Besele khona vele ushake. Besekhona ibeat. Yeah, but besingekho istory, yabo. So ningene ke ngoku ba eBhayi, bakhulisa ijozi, yahluthisa, grrr, shake, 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 sharp. Wandisayina uSony, yabo, ndikuboleka imali, undibhatala ngezitori. Yeah, angena ushake, ndoshuta ivideo eBhayi, 30K video, khinxi, ndisheke namalini? Yho. Zero kaloku, 30 plus 30 ngu-60. So ndibuya ke ngoku ndiphethe ividiyo yakashake, ndiya kaSony. Nalo 60, awushaka no 0, uku minus. Ndiku-minus 60. So ndibuya ngemali yam yokugqibela eBhayi, ndiya kwaSony eofisini. Xa ndifika phaa ndithi, bafethu, nantsi ingoma, nantsi ividiyo, if aniyipushi yeyenu, but mna ndiphelelwe yimali ohlobo. Zama Awuhambe ndiyipushi. uzenzele imali yakho. Ewe, ngemali yam kaloku, because basamile mosibona uzothini, ndasishutela, basapusha uToya Delays the time. Ndasishutela mna, ndabanika, nantsi ividiyo, nantsi ingoma, ndiyahamba namali. Ndavaya jo, pusha le ngoma namajita am uba fakani ushake, fakani ushake, pop ushake ku-YFM. Xa ipop u-YFM, walandela uSony. Ndapakisha yo nguMarch, because iphelile imali, andizokwazi ubhatala irent. Uyagoduka. Ndagoduka o. I think kwakushiyeke 2 weeks before iphele inyanga, ngena i-DM kuTwitter, eitha ndim uRefilwe Ramogase, ndicela sibe nemeeting. Xa ndiguglisha lo Refilwe, heyi, uhamba nokhulitshana, he, dream team, he, okay, masiye. Ndavaya Randburg, taxi, prrrr, ndohle Randburg, khangela le ndawo, ndayifumana, hlala noRefilwe. Jonga mazi, that weekend wabhukha ii-gigs eziyi-3. Three gigs ngala weekend. Xa ndigoduka the Monday, ndibale 15K. So wawucharge 5. 5, faka, balansisa, nantsi irent, nantsi ntoni. The following weekend, 30K. Ezinye gigs. Che, yadlala. Waqoma, hayi man, kunjani? Hayi bo, 3 months later, 100K. Yho. Othenga imoto same time, Etios Toyota, cash ina. Xa kuphela unyaka, mili. Idibanisile. Dibanisile. Upopile. Popile boy. Uvukile. Vukile nja mandi ke yo, dengelisha kumanda stagini, lengalenge adengelisha ilengalenge, xa ndiswipe ncumile. So ah. So i-album iphumile ke ngoku. Phuma i-album ke ngoku. Hayi ke, seyipopo, ndibizwa apha nangapha ke ngoku, siyapusha ke ngoku, nazi ingoma, nangu-shake, nangu-chocolate and vanilla. Naxa kufuna ukushuta ividiyo, asekumando, ithini i-akhawunti bri? Okay, send, nantso, ifumene SMS, masishute. Shoot ivideo. Shoot ividiyo, nantsi imali yakho. Hayi, ndapusha bri. Next thing you know, nazi i-awards ziyafika. For a good what? 3 years? Yeah. Ne? Kwamandi. Because 2013. Upushile. Yeah, hard, hard, Since hard, album hard. yokuqala. Upushile, I thought upushile. Yeah, 13, 2013, 2014, 2015 bekuchisa. Right. Yeah, ndiphuma nje, ndiphuma kuchisa, andiphumanga sendiphelile, ndiphume at the peak. Yeah, ndiphume at the peak. Yeah, ndakhumbula. Yeah, ayadelela bese fresh ngondiphuma ufresh. But into ayibad kangaka, bro. Ndayivala uphume because yep, igama lakho belisephezulu kakhulu. Beliphezulu, ndaya kurefilo, kwakubuhlungu ngalamini, ndaya refilo Joe. Hey, urefilo be manager yakho. Manager yami kaloku lamjita wanikhupha class 0 la minus 60 phofu ayinifaka ku million. Refilo Joe, and I'm sure ijourney yethu ibizabanhle, ibe nemali eninzi, ibe mnandi, but umphefumulo wami awusekho lapha. So ndicela undiyeke ndigoduke. Wabuyela bye. Yebo, yakokunzima naku refill because investile. Wabuyela bye. Wabuyela bye. Wafika wenzana bye. Ndahlala. What do you mean? Daxa. Baxa. Span. Dasiyeka yonke into. Isatifiketi sakho sine dust ungasivuthululi nje. Dayeka kwanto bri. Awungafuni kwa nix. Ndangafuni kwanto. Akuba yayingumculo, yayinto epersonal. Kaloku yenzeke le nto ndilapha emculweni. Okay. So and umculo is not like umsebenzi. Yabo kumsebenzi kulula kuye emsebenzini ngo8 bafethu. Xa ugoduka ngo5 ungomnye umuntu. Yeah. Ufika ekhaya ngutata, ngubrother, ngunontoni, yebo ungomnye umuntu, ishiye yonke lento emsebenzini. Sure. Ngengomso uphinde ube ngu manager. Xa ugoduka ube ngubrother, ube ngumjita, ube ngu emculweni bengummelwane. Emculweni inzima lanto because ungayifani xa uvuka, ungayifani eradweni, ungayifani xa ulala, ungayifani everywhere. Ungayifani nase next door. Nase next door. Uthi bengayifani ugoduka nakowenu. Xa ufonela umakazi, umakazi ayifani qombe yo. Yo. Nalapha. Xa ufika ugoduka omeza beze bebaleka. Oh, ipicture akasakuthanda umntanami. Picture. Sure. Yebo lanto ke yona. Sekusinda kakhulu. Kakhulu brain. Ne. Kakhulu kwenzeka izinto. Ndangafuni man, ndifuna ubusurvive nje. Family kuqala. Right. Qale uhlala no sister wami. Okay. Hlala ndada ndasinda ke eBhayi. Okay. Yeah. Ufika kwakho eBhayi. Ufika kwami eBhayi. Yeah, hlala sister wami, ndahlala ndada ndasinda. Ngoba yo hawu yasindwa umuntu asekhaya. Ndavaya. Okay. Xa ndivaya ndancedwa ichomi yami. Bahambe. But ungwaseBhayi, right? NdingwaseBhayi mna ewe. Kaloku uMamthembu wasweleka. And then ekhaya? Ndandihlala kwaMamthembu. Ndikhule. Okay, all right. So after uMamthembu eswelekile ke ngoku uyayibona uba ikhaya lishiyekile, but yeah, ayisengonguye uMamthembu khoyo. Yeah. Right. So kwabanzima ukubuyela pha kwela khaya ndikhulele kulo. Oh, okay. So ndayohlala no sister. Right. Ndanzima phana ndiyohlala echomini ke. Wahlala out yakho. Hlala out yami. Yakuphusha grand. Ndasinda yona instead. Yakuthwala. Hayi andithwali out yami. Ne? Hayi andithwala. Sajika izinto, yajika iweather, yajika iseason, yandithwali out yami. Dade ndofika yo kule ndawo ndikuyo. So since 2015. Since 20 ugoduke nini? Ndigoduke 2017. Okay. Yeah. So since 2017. Since 2015. Since 2015 vale 2015 kaloku. Right. Qha ndakhe ndahlala beJozi. Okay. Ndingenzi into. Khanguspani. Andispani, andifuni kwa bookings akafonanga uAta. Nangoku. Ndiyakucela ayifani. Nansi show can do. Ndiza kunika i25k. Ndiyakucela ndo ndakucela but Arthur andikwazi uperforma. Okay, ndiyayibona nje ongafuna uperforma. Yeah. You know, because into yeperformance nayo izafuna into eninzi from kuwe. Yeah. You know, into ye stage ifuna into eninzi kuwe. Yeah. But ubuyele ufundile ufundile. Ewe. Ufundile. Ndiyayivuma leyo. Ungabuyeli ke at least edeskeni. Ilento yayithethwa ngodabawo nomakazi bami leyo. Yintoni mntanami ungayosebenza nje uhlelele ntoni ohlobo. So ufunde kangaka ndiyakucela. Yabo wamphefumulo. Okanye mhlambi ubukwi andazayibiza ntoni but ubufuna ixesha nawe. Befuna ixesha nawe. Ungabikho nto ezakuphazamisa. Ndizozazi mna. Because ikhona naleyo mhlambi thina siya understand. Bendifuna uzazi mna. Right. Not engineer, not musician. Mna ndingubani mna? Outside the engineer, outside right. The musician, ndingubani mna? Wasifumana. Ekugqibeleni after ixesha elide. Ifike nini le decision obana mawubuye ngo? Le decision yoba manibuye ifike ku 2023 ngoku. I would say last year. Last year. Yeah, 2022. So kuyo yonke leminyaka awubhali, awenzi nix. You're not making music. I'm not really recording. Okay. But ke ngoku ndiya experience ziyafika, yebo. Okay. Ndaqala uzibona nami kulaa nto bana Inoba le nto yomculo mos into endala indim. Because nazi ngoma zifika but andizirekhodi. But ndiyakwazi uzimamela mna as mna. Yebo. All right. So after ke ngoku sezikhule zonke ezi ngoma, wafika u-2022, ndathi ham man, mandiyeke uzimamela ngokwam ezi ngoma, ndiyozirekhode ezi ngoma. Uzirekhode? Ndifikile ngo-2023. Ndilapha eCaps Lock Studios apha eMaboneng. Ubhizi loo nto? Ndibhizi yiloo nto ngoku. Ubhizi loo nto? Ndikhuphe ezo ngoma ke ngoku. Kulo nyaka sizayifumana? Iphuma kulo nyaka. Ndiniphathele ne-taste in fact. In fact yazi ndinomdla. Ndiniphathele. Isengula iFani simaziyo okanye ngo-iFani, because kaloku uye wanexa ukhe wathatha isabbatical. So I don't think sengula iFani. Nizazivela apha emculweni. Ndifuna ukhe badlalele nje le taste, i-intro le ndifuna uyikhupha. Intro ye-album. Nantsi isitori sokuqala. Ziyi-13 ingoma, but nasi isitori sokuqala. Zizonke ziyi-13? Ziyi-13 xa zizonke. Andithandi nemvula, xa kunetha kuyavuza, ngapha umntana uyagula. Andispani ndiyacula, makazi yathanda unthuka, jonga nje yaguga, ngxaki zam ziyanyuka, mali yami iyavuthuka. Okay sure, ndi-broke, xa bethetha ngambanyuba, khabhatha zinakutya, sisu somntana siyaluma, ndenze nto ndiyabuza, maqhina ndiyawanyuka, nyawo zam zombini ziyanuka, okoko ndigudla, ungabuza nosidudla. Oh my friend bayadura, nezinto zabo ziyandiconfusa, Musa sundipusha, tata kuyathanda uqumba, tata kuyathanda ukuphupha. Ophelela phi na wena? Ophelela phi na wena? Hey, yeah. Hey, yeah, yeah. Hey, ophelela phi na wena? So yiyo le? Yeah. Woo! Yeah. Okay. Silindele nini bro? Iyaphuma kulo nyaka. Okay. Iyaphuma kulo nyaka. Awukabina I-intro nyanga, le. awukabina date. Andikabi nanyanga, andikabi na date. Benza ndinika inyanga nedate qha ndibanjwe yi-load shedding. Oh, okay. So ndithi ndispana, phinde ndime, ndiphinde ndispane. Uba kundawoni phinde ngoku ndime. phaa kule project? Ngoku si-6 songs in ngoku. So Oh, okay. sise almost ehafini. But leni intro yona ndifuna abantu bayive from next week onwards. Oh, okay. Yeah, ndiyayikhupha Please, yona. Seyiready yona, eh? Seyiready yona. Mayize ebantwini. Mayize ebantwini. Yabo, sendiyifumene mna. Yabo. And then mhlawumbi kubantu abafuna ukukulandela bra. Yeah. Bangakufumana phi man? Ukhona phaa kulamakhasi ezonxibelelwano? Ndisekhona ku Twitter, ndisekhona ku Instagram. Right. Ndisekhona ku Facebook kakhulu. Khange ndibashiye ke abaka Facebook. Okay. Bayazazi jokes zam. Hayi bayazazi sihleko kokoko pha. So bangakufumana pha. Bangandifumana pha ngu-iFani, IFANI, IFANI, iFani. Ndibuyile bafethu. Siyakubona bro. And Ndibuyile. siyavuya. Ndiyabulela. Ndiyacela xa seyiready lo project uzujikela apha ekhaya. Andinongabuyeli Uze ekhaya. nayo ngobunzalo bayo. Njalo. Ngobuninzi bayo. Nkosi kakhulu bhuti, Ndiyabulela, ndiyabulela ekhaya. Yes sir. Kanti ke ngu-iFani apha kuMhlobo Wenene FM podcast. Uzayifumana ke ilink ikulindile phana, ungazidownloadela yona uyonwabele apha kuMhlobo Wenene FM social pages. Uyayifumana phana kwi-YouTube, uyifumana phana kwi-Facebook page yoMhlobo, kanti naphana ku-Twitter uyidownloade wabelane ngayo, ungaziminci please. Igama lam ndinguAmaza Ntshanga, ntondo lethu ngu-iFani apha kuMhlobo Wenene FM podcast. Kude kube lixesha elizayo, nimele ixesha elimnandi. Bye bye. Fumana i-podcast yoMhlobo Wenene FM kumakhasi ethu onxibelelwano, Facebook, Twitter nakwi-YouTube rhoqo ngoLwesihlanu ngentsimbi ye-12. Umhlobo Wenene.